Национ телеуынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Наукӕйы райрӕзт ӕмӕ ахуыргӕндтӕн баххуыс кӕнын. Дзӕуджыхъӕуы ацыд равдыст презентаци. Бабӕрӕг ӕй кодта парламенты сӕрдар Тускъаты Таймураз. Хӕдзӕрттӕ бафснайдтам, бирӕ цъыф ракалдтам, бирӕ дуртӕ. Республикӕйы дарддӕр иуварс кӕнынц ӕрдзон фыдбылызы фӕстиуджытӕ. Дзӕуджыхъӕуы куыстытӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ кӕнынц. Поселок Южный та ӕртыккаг бон архайынц 500 адӕймагӕй фылдӕр. Хуыцау сын ныххуысгӕнӕг уӕд ӕмӕ мах ӕмӕ Хуыцау фӕндиаг уӕд. Суворовы номыл Цӕгат Кавказы ӕфсӕддон училищейы 30 рауагъдонӕй фылдӕр абон райстой аттестаттӕ. Се хсӕн фараст сызгъӕрин майданы хицауы. Кадджын мадзалы тыххӕй радзурдзысты. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло фембӕлд тӕрхоны пъырыстыфты федералон службӕйы директор Дмитрий Аристовимӕ. Дзырдтой уагдоны архайды ӕмгуыстады фарстатыл. Дмитрий Аристовы ныхӕстӕм гӕсгӕ, уӕлдай ӕргом аздахын хъӕуы социалон ахадындзинад кӕмӕн ис, ахӕм кондадтӕм. Сергей Меняйло фӕнысан кодта пъырыстыфты куысты хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Фӕстаг азты республикӕйы бюджет хъалонты ӕфтиӕгтӕй фӕхъӕздыгдӕр. Территориалон управлени уымӕ бахаста йӕхи бавӕрӕн, загъта Сергей Меняйло. Хицауады уӕнгтӕ дзырдтой, иумӕйаг хардзӕй хӕдзары арӕзтады чи архайдта ӕмӕ сайды чи бахауд, уыдоны фарстатыл. Ӕмбырд амыдта премьер Дзанайты Барис. Хъӕуы къӕпхӕнгай иумӕйаг хардзӕй хӕдзары арӕзтады чи архайы, уыдоны фарстатӕ аиуварс кӕнын. Бӕрнон кусджытӕ пайда кӕнынц фӕзуӕтты райрӕзты фонды гӕнӕнтӕй. Абоны онг реестры ис цыппар бирӕуӕладзыгон хӕдзары Дзӕуджыхъӕуы. Дыууӕ азмӕ республикӕйы бахъахъхъӕдтой 300 адӕймаджы бартӕ. Ӕппӕт ӕрмӕджытыл ӕнцайгӕйӕ нӕ цӕрджыты бартӕ хъахъхъӕд цӕудзысты федералон ӕмвӕзадыл, бафиппайдта Дзанайты Барис. Зӕххы цы ӕрдзон хъӕздыгдзинӕдтӕ ис, уыдон ссарынӕн аразгӕ интеллектӕй спайда кӕнын, кӕнӕ картофы ног мыггаг рауадзын ӕмӕ йӕ схонын ирон. Зонад ӕмӕ зонадон-техникон политикӕйы закъон ӕххӕст кӕныны фӕлгӕты республикӕйы сарӕзтой равдыст. Уӕлдӕр ахуырадон уагдӕтты студенттӕ адӕмы рӕгъмӕ рахастой ӕнтыстджын проекттӕ. Сӕ фылдӕр сты, ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕмтӕ. Ӕдӕппӕтӕй райтыгътой 10 фӕзуаты. Алкӕцыдӕр сӕ бабӕрӕг кодтой ме мкусджытӕ, ныхасы бар Дзӕдзойты Фатимӕйӕн. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕн уагдӕттӕ ӕмӕ зонадон центртӕ сӕ ног ӕнтыстдзинӕдтӕ кӕм равдыстой 10 ахӕм фӕзуаты, се хсӕн уӕлдай сӕрыстырдзинад чи ӕвзӕрын кӕны, ахӕм патенттӕ. Куыстытӕй бирӕтӕн бӕстӕйы ӕмбал нӕй. Зӕгъӕм, мӕнӕ ацы картофы мыггаг, хуыйны ирон, зӕгъгӕ, Хӕххон аграрон университеты бындурыл цы селекци ӕмӕ тауинӕгты центр ис, уым йӕ рауадзыныл архайд цыд 12 азы бӕрц. Выращиваем картофель в лабораторных условиях с применением техники инвитро. Получаем безвирусный посадочный материал. То есть наша задача получить конкурентоспособные, иммуноустойчивые, адаптированные к нашим климатическим условиям сорта картофеля. То есть на данный момент у нас уже есть два сорта. Сорт осетинский, сорт фарн. На подходе еще два гибрида, которые в данный момент проходят сортоиспытания. Это гибрид Одион и Феогдонский. Ӕмткӕй райсгӕйӕ ацы мыггаг гектарӕй ратдзӕн картофы 200 центнеры. Селекционерты ӕнтыстытӕ ӕмӕ гӕнӕнтӕн аргъ скодта республикӕйы парламенты сӕрдар Тускъаты Таймураз. Какой-то объем рынка, который... 29 миллионов прибыль принесет, во-первых, и закроет 25% потребностей в республике. Ну, к 2026 году это хороший показатель. Но вуз и дальше имеет планы по развитию. ВУЗ будет работать с Фотагро, и вместе будем осваивать российский рынок. То есть это тоже одно из ключевых направлений развития селекции семеноводства. Это та сфера, которая нужна сельскому хозяйству, она очень актуальна. Поэтому для республики очень важно, чтобы в процесс были вовлечены на основе кооперации и небольшие сельхозпредприятия. Хӕххон-металлургон институты ӕмӕ медицинон академийы минӕвӕрттӕ та Тускъаты Таймуразӕн радзырдтой, зӕххы мидӕг цы ӕрдзон хъӕздыгдзинӕдтӕ ис, уыдон ссарынӕн ӕмӕ зӕрдӕйы низтӕ сбӕрӕг кӕнынӕн аразгӕ интеллектӕй спайда кӕнӕн куыд ис, уый. Равдыст ацыд зонад ӕмӕ зонадон-техникон политикӕйы закъон ӕххӕст кӕныны фӕлгӕты. Ӕмбырды ахуырадон уагдӕтты, куыстуӕтты ӕмӕ наукон центрты разамонджытӕ технологон хӕдбардзинад абон у сӕйраг нысан. Одним из серьезных вопросов, стоящих перед нами, это технологическое развитие нашей страны и современный этап технологического развития ставит перед нами вопрос достижения технологического суверенитета нашей страны. Практика показывает, что вот эти санкции, сегодняшняя геополитическая ситуация больше не позволяет нам ориентироваться на импорт высокоточных станков, на импорт технологий. И впервые за последние 30 лет технологическое развитие является предметом очень такого серьезного разговора и очень важный для нас. Ӕнӕхцайӕ хуызӕй проекты райрӕзт къухы нӕ бафтдзӕн. Цӕгат Ирыстоны хицауад цӕттӕ у ахуыргӕндтӕм фӕкӕсынмӕ. Республикон закъоны дӕр уыцы ӕууӕл ацы аз фӕнысан кодтой. Ныртӕккӕ наукон-технологон райрӕзты рейтингы республикӕ ис 76-ӕм бынаты. Бӕрӕггӕнӕнтӕ фӕхуыздӕр кӕныны тыххӕй къабазы пълӕнттӕ ӕмӕ разамындӕн хъӕуы ӕххӕст системӕ саразын. Дзӕдзойты Фатимӕ, Цъӕхилты Лидия, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Республикӕйы дарддӕр иуварсгонд цӕуынц ӕрдзон фыдбылызы фӕстиуджытӕ. Куыстытӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ кӕнынц Дзӕуджыхъӕуы Магкаты Зурабы номыл уынг ӕмӕ Шмулевичы номыл уынджы. Поселок Южный та ныр ӕртыккаг бон архайынц 500 адӕймагӕй фылдӕр, уый ма алыгъуызон техникӕйы 31-ӕджы. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы бынаты бацӕттӕ кодта хъарм хӕринаджы пункт дӕр. Калоты Дзерассӕ бӕлвырддӕр радзурдзӕн. Мах стӕм ирон фӕсивӕд. Ӕмбӕлттӕ стӕм иулӕримӕ, федтам ам ӕххуыс хъӕуы. Ныффыстам группӕмӕ. Мӕ кӕй бон уыди, уый ссыди. Йӕ бон ӕрбацӕуын кӕмӕн нӕ уыд, уыдон та ӕххуыс кодтой ӕмӕ абон дӕр кӕнынц сӕ бон цӕмӕй у, уымӕй. Ӕлборты Артур ӕмӕ йӕ хӕлӕрттӕ Южный цӕрджытӕн ӕххуыс кӕнынц ӕрдзон фыдбылыз цы бон ӕрцыд, уӕдӕй нырмӕ. Цал лӕппуйы ӕрбацыдысты, уый банымайын дӕр зын у. Мах бархионтӕ не стӕм, Мах ӕрбангом кодта иу хъуыддаг, зӕгъынц фӕсивӕд. Хӕдзӕрттӕ бафснайдтам, бирӕ цъыф ракалдтам, бирӕ дуртӕ. Адӕм райгонд сты, бузныг жюрин мӕнӕ ведтӕмӕ махӕн дӕр сытӕ. Кӕмфӕнды дӕр Хуыцау бахизӕд, кӕмфӕнды дӕр куыдӕй ахӕм хабар, уӕддӕр уырдӕм дӕр бацыдаиккам, ӕххуыс кодтаиккам. Ирыстон хъахъхъӕнджыты номыл уынгыл фыццаг бонты нӕ уыд ацӕуӕн нӕдӕр хӕдтулгӕтӕн, нӕдӕр цӕрджытӕн. Ӕлыг, брон ӕмӕ хъӕдырмӕджы бын фесты ноджы цалдӕр уынджы. Ныридӕгӕн сӕ иууылдӕр ссыгъдӕг кодтой. Архайунцӕ хъӕбӕр берӕ адӕм. Кӕстӕрӕй хестӕри уӕнгти гӕстӕр бацудӕнцӕ ма се нхус чи фенхус кӕнӕн, цӕмӕй бакӕсӕн зӕгъӕ ма мӕнӕ инӕн не гӕстӕр кӕстӕртӕ скъоладзаутӕ раттӕнцӕ, ӕма бийнонтӕ дӕр бацудӕнцӕ, адӕм ӕрбайеуонцӕ, кӕрӕдземӕ фегъустонцӕ фидбилиз ӕрцудӕй, еуӕд фидбилиз цӕмӕй сӕ къох ӕрбадарунцӕ, цӕмӕй фӕккӕсонцӕ, цӕмӕй ӕнгъезуй, ма хъӕбӕр устур боз сегасемӕй дӕр. Чидӕриддӕр ами ес техникӕ е косуй, фиццаг бонӕй дӕр куд райдтан косун, идарддӕр дӕр косан, алли бон дӕр. Ӕртыккаг бон специалисттӕ бархионтӕ администрацийы уӕнгтӕ удуӕлдай лӕггад кӕнынц ӕрвылбон 500 адӕймагӕй фылдӕр ӕмӕ техникӕйы 31-ӕджы кусынц уынгтӕ кӕронмӕ ссыгъдӕг кӕныныл. Куыст бирӕ бакодтой нӕ подведтӕ, стыр бузныг сын. Адӕм дӕр дзы бирӕ уыди. Абон бакуыстам, дзӕбӕх бакуыстам. Иу дӕс машинӕйы ма нын баззад. Чи кусы, уыдонӕй ма дынджыр техникӕ, уӕззау техникӕ дӕр нӕм и. Дзӕбӕх бакуыстой. Уӕвгӕ фылдӕр куыст ис хӕдзӕртты. Ам нырма дӕр архайынц ныккӕндтӕй дон сцъирыныл, цъыф ракалыныл. Уӕдӕ хуымгӕндтӕн дон къаддӕр знаггад не рхаста. Адӕмӕй иутӕн суанг хӕринаг скӕнынмӕ дӕр рӕстӕг ӕмӕ уавӕр нӕй. Горӕты администрацийы разамынд бынаты бацӕттӕ кодтой хъарм хӕринаджы пункт. Чъиритӕ, адджын дӕттӕ ӕмӕ тӕвд лывзӕ ам сӕ бон ацаходын у, фӕстиуджытӕ иуварс кӕнынмӕ чи ӕххуыс кодта, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр, уыимӕ ма бынӕттон цӕрджытӕн дӕр. Куыстытӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ кӕнынц Магкаты Зураб ӕмӕ Шмулевичы номыл уынгты дӕр брон ласынц спецэкосервисы кусджытӕ. Дзӕуджыхъӕуы разамынды ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕппӕт фӕстиуджытӕ аиуварс кӕнынӕн хъӕуы ноджыдӕр иу бон. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ Горӕтгӕрон районы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕры фӕтк нӕма систой. Калоты Дзерассӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтартӕ амондджын адӕм сты, уымӕн ӕмӕ сӕ бӕллиц сӕххӕст. Уарзон куыст кӕнынӕн сын хъӕугӕ уавӕртӕ фӕзынд. Балхӕдтой хъӕугӕ дзаума ӕмӕ сарӕзтой ӕрмадзтӕ. Уый социалон контракты руаджы. Фӕллойуарзаг адӕмы тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Отараты Зоя. Алы сынк дӕр кӕны арӕхстгай ӕмраст ӕмӕ фидар. Лохты Фатимӕ судзины мӕндахимӕ гыццыл ма куы уыди, уӕд балымӕн. Фӕлӕ раздӕр хъуыды дӕр нӕ кодтаид, сӕ фӕрцы чысыл амалхъомады минӕвар кӕй суыдзӕн, уый. Ирон националон дарӕс хуыйын йӕ къухты бафтыд социалон контракты ӕххуысӕй. Как только я узнала, что есть такая возможность, то что государство предоставляет соцконтракт, я вот сразу решила попробовать. Бафӕлвӕрдта ӕмӕ нӕ фӕрӕдыд, кӕд райдианы дызӕрдыг кодта, уӕддӕр. Фатимӕ бирӕ азты куыста ӕндӕр къабӕзты. Цы хцайы фӕрӕзтӕ йын радтой, уыдонӕй агъуыст хаццоны райста ӕмӕ балхӕдта хъӕугӕ дзауматӕ. Трикотажный оверлок, машинку, одну, вторую, парогенератор. Все я приобрела на деньги от соцконтракта. Ныридӕгӕн республикӕйы бафыстой 644 социалон контракты. Программӕйы ӕууӕлтӕм гӕсгӕ фӕрӕзтӕ схардз кӕнӕн ис хи куыстуат байгом кӕнын, кӕнӕ та, зӕгъӕм, хи хӕдзарады райрӕзтыл. Социальный контракт показывает уже свою эффективность. По итогам проведенного мониторинга в 2022 году по тем гражданам, по кому проведен анализ, оценка среднедушевого дохода, было выявлено, что доходы граждан повысились в два раза. Дмитрийы автобоксмӕ ныр дӕхи хъуамӕ рагацау ныффыссай. Суанг ма йӕм стыр рӕттӕ дӕр арӕх сӕвзӕры. Уымӕн ӕмӕ йӕм хӕдтулгӕ сцалцӕг кӕнынӕн алцыдӕр ис. Помогло, конечно, не процентов на 70, конечно, за счет вот этих средств и получилось открыть, ну, собственное дело. То есть я выпускник технического вуза и занимаюсь вот сейчас своим любимым делом. Социалон контракты программӕйы ӕхцавонгады бӕрц ацы аз бӕстӕйы у 30 миллиард сомӕй фылдӕр. Проекты сӕ хъомыс равдыстой ӕмӕ бирӕ адӕмӕн сӕ царды уавӕртӕ зынгӕ фӕхуыздӕр кодтой. Отараты Зоя, Дзадзойты Фатимӕ, Дзгойты Алинӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Суворовы номыл Цӕгат Кавказы ӕфсӕддон училищейы абон уыд бӕрӕгбон. 30 рауагъдонӕй фылдӕр абон райстой аттестаттӕ. Се хсӕн фараст сызгъӕрин майданы хицауы. Спорты дӕснытӕм 10 кандидаты ӕмӕ фӕллойимӕ хъахъхъӕнынадмӕ цӕттӕдзинады кӕмӕ ис, 14 ахӕм лӕппуйы. Ацы бонмӕ фӕсивӕд ӕнхъӕлмӕ кастысты авд азы. Кадджын мадзалӕй нӕ уацхӕсджыты ӕрмӕг. В стенах этого училища было выпущено сотни, я, видимо, не ошибусь, если скажу тысячи юношей, которые в последующем стали видными военачальниками. Хъӕлдзӕг, фӕлӕ уыцы иу рӕстӕг ӕнкъард бон. Раст рӕнхъытӕй бӕрӕгбоны урс дарӕсы лӕууынц курсанттӕ. Лӕмбынӕг хъусынц бирӕ азты размӕ Суворовы номыл училище каст чи фӕцис, уыдоны амынддзинӕдтӕм. Авд азы дӕргъы карз дисциплинӕ, зын ахуыртӕ ӕмӕ уыимӕ ӕфсӕддон ӕфсымӕрады рӕстӕг. Вспомните, вы сюда пришли детьми. Некоторые потерянные, что вот от родителей забрали, оказались в суровой такой мужской компании. А выпускаетесь полноценными мужчинами. Училищӕйы тырысайӕн хӕрзбон зӕгъыны ӕгъдау дӕр ӕххӕстгонд ӕрцыд. Дарддӕр кадджын марш. Ӕмӕ цӕугӕ-цӕуын рауагъдонтӕ уӕлӕмӕ згъӕры хцатӕ ӕппарынц, сӕрмагондӕй сӕ кӕстӕр хӕлӕрттӕн. Афтӕ Дзансолты Георгийӕн ирд ӕнкъарӕнтӕ йӕ зӕрдӕйы апарахат сты. Училищӕмӕ ӕрбацыд йӕ фыды фӕндонмӕ гӕсгӕ. Уый ныртӕккӕ йӕ ӕфсӕддон хӕс ӕххӕст кӕны сӕрмагонд операцийы. Лӕппу сӕтты, ахуыр ӕнцон кӕй нӕ уыд, фӕлӕ педагогтӕ ӕмӕ хъомылгӕнджытӕй бузныг у. Это училище мне очень многое дало. Оно мне дало верных друзей. Я думаю, таких друзей нигде не найти. Также дало очень много знаний, которые помогут мне в дальнейшей жизни. И также хочу сказать большое спасибо своим воспитателям, командирам, которые показали мне мужские качества. Я планирую поступать в военный университет Министерства обороны на прокурорско-следственный факультет. Ӕдӕппӕтӕй Суворовы номыл училищӕ каст фесты 32 лӕппуйы. Иууылдӕр сӕ ахуыр адарддӕр кӕндзысты бӕстӕйы мидхъуыддӕгты министрады уӕлдӕр ахуырадон уагдӕтты. Абон уыдонӕй сӕрыстыр сты сӕ ныййарджытӕ, педагогтӕ ӕмӕ училищӕйы разамынд. Ацы ахуыргалуаны мӕ лӕппу сси лӕг ӕмӕ дзы мӕ сӕр бӕрзондты дарын. Хуыцау сын ӕххуысгӕнӕг уӕд. Мах ӕмӕ Хуыцау фӕндиаг уӕд. 9 золотых медалистов, 10 кандидатов в мастера спорта, 14 обладателей золотого значка ГТО, спортсмены-разрядники, победители олимпиад всевозможных, как городских, так и республиканских и всероссийских. Фыццӕгӕм июлы та училищӕйы райдайдзысты бацӕуӕн фӕлварӕнтӕ. Конкурс ӕртӕ адӕймаджы иу бынатмӕ. Ахуырдонмӕ райсдзысты 80 лӕппуйы бӕстӕйы алы регионтӕй. Дзӕдзойты Фатимӕ Цъӕхилты Лидия Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Каспийскы цӕуы Уӕрӕсейы чемпионат уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Ерысты дыккаг бонмӕ нӕ спортсменты къухты иу майдан дӕр нӕма ис. Уӕвгӕ ацы минут не взонг богал Гобаты Артем хӕцы финалы. Нӕ зӕрдӕ йын зӕгъы уӕлахиз. Ацы аз Артем райста сызгъӕрин майдан, фӕлӕ уый ӕрыгӕтты хсӕн турниры. Кӕронбӕттӕны йӕ тых ӕвзары олимпаг чемпион Заур Угуевимӕ. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм хсай иумӕ 74 килограмм уӕзтӕм. Чидахъаты Зауырбег ацы хатт ерысты нӕ архайы, фӕлӕ нӕ ныфс дарӕм Байаты Давид ӕмӕ Уалыты Черменыл. 61 килограмм уӕзы йӕхи хорз ӕвдисы Кӕсӕбиты Алинӕ. Чемпионаты ис бирӕ ирыстойнаг спортуарзджытӕ. Се хсӕн дунейы чемпион кикбоксингӕй Айларты Тимур. Очень много здесь друзей наших, и я не мог пропустить чемпионат России, который так рядом находится. Такое зрелище невозможно пропустить. Ууыл нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.